I dobrodošli ljudi na ovom video. Danas je zvonimo na ljudi na domofon. I sad kada počnemo video i pre nego što počnemo video, svi like i subscribe, možemo da počnemo. Idemo prvo tu. Jebote. Tačni. Policajci zadzvonili. Nismo tačni. Tačni smo. Sad je za drugo teret. Ljudi, ding dong dića, ali smo, ne, zvonili na vrata, ali ne, zvonili na vrata. Ljudi, sad ću ja da snijem kako će on dignu dićati ili. Ne, ček. Ljudi, mi zvonismo prvo na, kako se vekaš jebe? Na domofon i mi zvonismo 2 puta i ljudi, neko se vjerao, Damjan, ne, ga poznavam i sad ćemo da pojdemo. Evo ljudi, idemo sada, spremni se za 5 sekunde. Ajde, sada, gledaj, snimaj. A čekaj, a mene! Dobro su bi, tu nije došla starica, snimaj tam. Oh my god! Evo ljudi, idemo prema toj zgradi, gledajte. Hodamo. Evo ga i moj brat. I evo ga mlađi brat naš. I mi smo dingdong dičali, ja brat vrato otidesmo na trambolinu da slipa. I ljudi, ako želite u mene, i ako želite part 2, gdje vam snimimo, ako dojde ovaj video 10 lajka ili da još 10 subscribera do 19 subscribera. I ljudi, vidimo se narednom video gdje snimamo bilo što. Na komentari napišite što i odmah da ga lajkate ovaj video, znači ne lajkati. Znači ima da vam dojdem s pušku, ima da me pobijem, bratko, majko, majim s nož. I ljudi, vidimo se u drugom klipu i čao.